Isahay haramun na yun ipawoka, fafir suatu abna malakas. Sinisintun panatana raya mami, artu kusa, dia tugatan yang fa, simpan sia na asli, nan funona dan fivava. Isahay medi kumanuan, Ritiana sasua naiki fiona naiki, na anak hiena si manawazi, iuyan dalam piapanan, isahay dalam puluh. Ia natiwa, luitu nantinya, isai rara untuk isai. Dia ni manukan di jana di kau, itu nanti kan rara kita.